k'alal la k'ot tey a te Jesús, la sjach muel sit, jich la yalbe: Zaqueo, koan tal ta ora, yu'un ya xk'ojon ta ana yo'tik, xchi te Jesuse. Buen t'ujbil a historia ini, hermanos y amigos. Te bin ut'il te Zaqueo yo'tan yil te Jesús. Pero como k'ax pek'el o komil winik, ja' yu'un moj ta banti jun te' te sicómoro te' sbiile. Ay sk'oblal mine. Pero ja' xan bayel sk'oblal te ya kiltik bael a sk'op Kajwaltik ini, como ja' me ya xk'opoj ta jkuxlejaltik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya yalbotik te bin ya sk'an ya jpastike. Ta versículo 6 ya yal te a banti San Lucas 19:6. Jich koj tal ta ora, tse'el yo'tan, la yik' ta sna. K'alal jich la yilik te ants winiketike, spisil jajchik wulajanel yu'un, jich la yalik: Och ta sna te mach'a jmulawil, xchiik. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Bayel vuelta te chije, ja'nix ya xch'ojtaton te yan chije. Jich bit'il la spas te kerem te bajt ta namal, ba sle smul, la slajin te herencia te a'bot yu'un te state. K'alal sujt talel te state tse'el yo'tan yu'un stukel. Yan te sbankile te yermanoe, ma lek la ya'iy te sujt talel te yits'ine. Jich euk te jch'uunjeletik, hermanos y amigos. Te ay mach'a jowiy tebuke, ay mach'a ma ba lek bin ya spase, ya xch'ojawan ta ton te chijetike. Pero mayuk bin spas. Te tatile, te jtatike, ya yik' stukel, ya smech', ya yujts'uy te mach'a ya sujt talel ta stojole. Lek yo'tan stukel. Ta versículo 8, k'alal jich la yilik te ants winiketike, spisil ochik ta wulajanel yu'un. Ma lek la yilik te Jesús te la sjokin te Zaqueoe, como te Zaqueoe jmulawil winik, jich bit'il ja'ati, jich bit'il jo'on euki. Ta versículo 8. Te jk'aj te Zaqueo la yalbe te Jesús: Ilawil, Kajwal, ya jk'ebenbe pobreetik oliluk te jbiluke sok teme ay mach'a jlo'loybeyex stak'in, chaneb vuelta sjol ya jsutbe, xchi te Zaqueoe. La yal te Zaqueoe olilaj te sbiluke ya ya'be te pobreetike, y teme ay mach'a spojojbe sbiluke, ya me chaneb vuelta sjol ya jsutbe, xchi. Ja' ini ta español sbiil ini frutos de arrepentimiento, xchi. Ja' abi te la ya xchiknaj ta ilel te la sutix yo'tan te Zaqueoe. Jich albot yu'un te Jesús: Yo'tik julemix kolel ta na ini, como ja'nix sts'umbal Abraham a te Zaqueoe. Ay bi ya kalbeyex, hermanos y amigos, te sut awo'tan te xchiotike, te sut awo'tan, ma ba ya jpasix a te xchiotike. Ma ba ya jpastikix, ya jsut ko'tantik. Pero bin a te ya jsut ko'tantike, hermanos y amigos, ilawil bin la spas te Zaqueoe, jileme ta sk'op Dios, ts'ibabil jilel te bin ut'il ay te ya sut yo'tan te ants winike. Jun ejemplo, jun seña k'op. Teme ay mach'a spojoj k'inal, k'alal ma sch'uunej Dios a, k'alal ma sch'uunej Kajwaltik a la spoj k'inal. K'alal ya xch'uunix Kajwaltik ya yalbey te mach'a spojbes k'inale: Li'ay ta k'inale, ich'a ta k'inale, ja' awu'unix a. Ya ka'bat xan xujt te ku'une, ich'ae. Pasbon perdón te jich la jpase, como ma jch'uunej Kajwaltik a, yo'tik ini la jch'uunix Kajwaltik. Ich'a te bin jkich'oj jbate, te bin jpojoj jbate. Teme mach'a ay sbete, ya sut te sbete. Pasbon perdón, li'ay te jbete, la jch'uunix Kajwaltik. Ma spas te jich ya jpase, como la jch'uunix Kajwaltik. Jun buelta la jpas te jo'one k'alal la jch'uun Kajwaltik. Tuton to ay la jmaj jba sok jun kerem. Ayon ta escuela, ochon ta balaletele, la jbe ilinotkotik, och jmaj jbakotik. Yabone kabe ek, bajal kabe jbakotik. K'alal la jch'uun Kajwaltik, ayix tiempo a la jch'uun Kajwaltik. Ba jle. Jkich'oj jba te refrescoe sok te pane, ya we'onkotik sok. Ta kilat bael, ya ta bak ana', yak, xchi. La jmaj jbatik, la jkut, pero tutotik to a. Pasbon perdón, la jkut, pasbon perdón. Y la jch'uunix Kajwaltik te jo'one. Ch'una me Kajwaltik euk. Ch'unejix, xchi. Lek ay abi, wokol ya Kajwaltik. Pasbon perdón te jich la jpase. Ma ya jpasix yan buelta. Te ya sut ko'tantik ya xchiknaj ta ilel, hermanos y amigos. Pero bayel te mach'a ma ba sut to yo'tane. Ay mach'a spojoj k'inal, ay ta banti templo. Ay mach'a yutoj yan y ma sk'anoj perdón, ay ta templo. Jich te ma xkolotike, como ma ba ya sut te ko'tantike, mayuk frutos de arrepentimiento, ma ba ya xchiknaj ta ilel te la sut te ko'tantike. K'alal jich la spas te Zaqueoe, k'alal yal te ut'il te jk'ulejale: Ojlil ya me kabe te pobreetike, y te ma mach'a jpojojbe sbiluke, chane vuelta sjol ya jsutbe. La yal te Kajwaltike: Jich jalbot yu'un, yo'tik julemix kolel ta na ini, como ja'nix sts'umbal a te Abraham te Zaqueo. Jich kol te Abraham te Zaqueoe. Chikan ta ilel te bit'il kol te Zaqueoe. Ma xamel awo'tan. Teme ay la awil mero ch'ayem te winike y ayix ta templo yan vuelta, ma me xalaban. Teme ay winik te jowiy ta be, sujtal yan vuelta ta banti templo, ma me xach'oj ta ton, ma me xalaban, ma me xakuy aba ta ja' mero tojat. Ma jna'tik bit'il ya xkuxajat bael euk ta patil bael, maliya me. Junuk me awo'tan, ch'una me te Kajwaltike. Teme ay chij te sujtalel ta banti corrale, tse'eluk me awo'tan yu'un. Como te Nich'anil ja' ay ta skuenta winik tal sle sok tal skoltay te mach'atik ch'ayemike, xchi te Jesuse. Ja' tal Jesús yu'un te ya yik' talel te mach'a ch'ayemike. Te ja' ya skoltay te mach'atik ch'ayemike, ja' tal Jesús yu'un abi. Ja' yu'un teme ay la awil te jun kerem, ach'ix, winik te sujtalel ta banti templo yan vuelta, na'a me. Yak ta a'tel te Kajwaltik Cristo Jesús, como ja' tal yu'un ta sle sok ta skoltay te mach'a ch'ayemike. Ja' la skoltayon euk, ja' la sleon euk. Ja' yu'un te ja'ate teme la stajatix te Kajwaltike, suta me awo'tan. Ma xapasix yan vuelta. Chiknajuk ta ilel te la sutix awo'tane. Teme ay mach'a awuts'inoje, k'ambeya perdón. Teme ay bin apojoje, suta me. Ay bin ma ba ts'akal awak'oj, ak'a me. Jich me libre ayotik. Jich me ya xchiknaj ta ilel te ya jch'untikix te Kajwaltike. Ja' mensaje yo'tik abi. Sut ko'tantik. Teme ay bin la jpastike, ma jpastikix yan vuelta. Teyukix a. Ma ba ya jpasix yan vuelta, Kajwal. Pasbon perdón. Te Kajwaltike ya spas perdón te Kajwaltike. Te mach'a ya spejk'an sbae, mach'a ya sna' te ay smule, teme ya xtal ta stojol te Kajwaltike, Te Kajwaltike ya me yik', ya me spet, ya me yuts'uy, ya me ya'be ch'okowil ta sk'ab, sok ya me ya'be yach'il sk'u'. Y ay me k'in ta ch'ulchan yu'un te mach'a ya sut yo'tane. Yan to vuelta. A veces queremos ir donde no debemos y abandonamos el camino bueno. Tocamos la puerta equivocada y nos alejamos de la bendición. Por eso necesitamos la guía del Señor, porque con Jesús las puertas se abren aun sin tocar, pues Dios es el dueño de todas las bendiciones. Encomienda al